Królowej Tatry. Część pierwsza. Trzy dni, trzy noce wędrowała Marysia do Królowej Tatry. Pierwszego dnia wiodły ją pola i łąki przez kraj szeroko oczom i sercu otwarty, cały w zbożach, w trawach, w woni kwiecia stojący. Cały ten dzień szum kłosów słychać było, szmer traw i szeptanie kwiatów. Sierota, sierota. Sierota! I rozstępowały się przed nią zboża w obie strony, jakoby je rozdzieliły wielkie skrzydła wiatru. A Marysia szła w ten las srebrzysty, modrząc się w wskroś kłosów niebieską spódniczyną swoją, jako bławat polny. Szła, wyciągając ręce przed siebie i szepcąc: Prowadź mnie, prowadź pole do królowej tatry. I prowadziło. Wyciągały się przed nią bruzwy zroszone, sypiąc perłami poranka. Wyciągały się przed nią miedze długie, kwieciem wonnym tkany. Biegły przed nią ścieżyny miękkie, niezabudek pełne, a w powietrzu słychać było skowronka, który w skrzydła szare bijąc śpiewał. Tędy, tędy, sieroto. Grusze polne chyliły się ku wędrownicy małej, pytając, czy nie chce ich cienia. Kopce graniczne zatrzymywały ją na krótki wypoczynek pod krzakiem kwitnących jeżyn. Krzyż czarny między trzema brzozami na rozstaju stojący wyciągał do niej ramiona, a wszystko, co tam grało i śpiewało w polach, ptaszęta, muszki, pszczoły, świerszczyki, wszystko na jedną nutę grało i śpiewało. — Idź, nieboże, idź, pozorze, niech ci Pan Bóg dopomoże! Jak kraj szeroki i długi, tak wśród pól i łąk siedzą wioski ciche, czerniejąc i bielejąc niskimi chatkami. Jak kraj szeroki i długi porykują trzody, rżą konie w paszach świeżych, owieczki się runami po pagórkach śnieżą, nawoływania i echa fujarek lecą daleko roznośnie, a dokoła błękit, błękit, błękit. Za Marysią pod podziomek. Migając czerwonym kapturkiem wśród zieloności pól i łąk, niby krasny maczek. Brodę zadziera wysoko, zdaje mu się, że to on sierotkę wiedzie, ale nie tak było. Wiodły ją te polne dróżki, modre chabry i ostróżki. Wiodła ją ta miedza szara, śpiew skowronka, brzęk komara. Wiodły ją te szumne kłosy, łężne trawy w perłach rosy. Wiodła ją ta zorza złota, bo sierota. Ale drugiego dnia weszła Marysia w świat chłodny i mroczny. W świat zmierzchów zielonych i głębokiej ciszy. W świat borowy. Otoczyły ją tam dęby rosochate, zgarbione, z szeroko rozrosłymi konarami, na których szemroli liść świetnej zieleni. Otoczyły ją tam sosny czarne, bez ruchu stojące, o pniach kapiących złotą, bursztynową żywicą. A wśród sosen czarnych zabielały brzozy, szemrzące liściem drobnym, i graby zadumane, na których świstały kosy, i niska kalina, na niskich dołkach stojąca, a wody spragniona. I szła Marysia Sierota. Szła jakby przez kościół ogromny, tysiącem kolumn podparty, kobiercem mchów wysłany, a z góry wysoko przez liście rzucało słońce garście złotych blasków. I szła Marysia Sierota, zlękniona głęboką ciszą, coraz szepcząc w duszy: Prowadź mnie, prowadź Boże do królowej tatry. I zaszumiały dęby rosochate i czarne sosny, I brzozy, i graby, i niska kalina, I podniosły się szumy górne po wierzchołkach, I szepty ciche po najniższych gałązkach, Młodym liściem odzianych, A w szumach i szeptach wyraźnie słychać było. Tędy, tędy, idź tędy, sieroto! I otworzyły się przed Marysią borowe głębie, i upadły blaski słońca na różkę mchami słaną przed same stopki bosy, właśnie jakby kto w mrokach borowych sypał gwiazdy złote w skrosie zmierzchów wiodące. I szła Marysia i wzniosła głosek cichy i śpiewała z pełnego serca piosenkę prostą nieuczoną, żewną, której wtórzył szmer brzozy i szumy dębów starych. Oj lesie, ciemny lesie, oj głos się przez się oj szumią w tobie drzewa, oj cichość twoja śpiewa. A kiedy tak szła śpiewając, odzywał się w dali to huk siekiery drwala, to kukanie kukułki, to poświst wiewiórki, to stukanie dzięcioła w pień drzewny, a kiedy zaśpiewana dróżkę zmylić miała, Zastępował jej to krzak jeżyn I za spódniczkę potargnął To zachuczał puchacz w dziupli schowany To zielona jaszczureczka Ścieżyną przebiegła To orzeszyna schylała gipkie gałązki Do jej płowej główki szepcząc Tędy, tędy, tędy Za Marysią szedł podziomek Migając czerwonym kapturkiem Niby kraśny grzybek borowy A idąc zadzierał brodę Bo mu się zdawało, że to on Marysię wiedzie Ale nie tak było Wiodły ją te brzozy dróżki, mychy zielone spod jej nóżki. Wiodły ci ją te kaliny, leśne gąszcze i drożyny. Wiodły ci ją dęby, sosny, szum głęboki, szum żałosny. Wiodł ci ją bór przez swe wrota, bo sierota. Ale trzeciego dnia weszła Marysia w świat gór i strumieni. Który był modry od mgieł i dalekich szczytów, a srebrny od wód, a dzikszy, niżeli oba tamte pierwsze światy. Jak okiem zajrzeć, stoją skalne zręby, pod niebo się wspinając, jedne na drugie tłocząc, bodąc chmury czołem. Jak okiem zajrzeć, huczą zdroje żywe, pasma wód tryskając pod głazów i biegną z szumem i pienią się i grają, i przygląda się w nich złoto słońca. I mądrość nieba. I przeglądają się w nich gnane wiatrem chmury, co modrość te zdmuchują i to złoto gaszą. Dziki, groźny świat, strach iść tam między te skały, drogą tu strumień, co po kamykach wrzęczy, głosem huk głazów toczących się w przepaście, pieśnią, Skwir orłów ważących w powietrzu mrocznym ciężkie swoje skrzydła. Gdzie oko puścić, gdzie spojrzeć? Kamień i woda. Taki świat. Idzie Marysia sierota, twarzyczka jej pobladła. Oczęta się zamgliły, serce struchlało w piersi. Idzie, ręce wyciąga przed siebie i szepcze. Prowadźcie mnie góry, do królowej Tatry. I wnet... Rozstąpiły się skały wysokie i ukazały dolinki ciche, jasne, miękkimi ścieżeczkami wiodące, i zaszemrały zdroje żywe, każdy prędący nić srebrną i modrą, i zakrakał orzeł w powietrzu wiszący, a wszystkie te głosy zdawały się mówić wyraźnie: Idź, idź, idź naprzód, sieroto. I szła Marysia, zasłuchana w huk wód. I w huk głazów, i w szmery drobnych strumyków, i w szumy piór orlich, i szła zapatrzona w ogromne budowania gór, i w szczyty ich wyniosłe, pod samo niebo idące, w światła, i w cienie ich, i w moc ich ogromną. A tak wielka była to moc, i ta siła, że piosenka sieroty umilkła, jak milknie ptasze, gdy nań ciemność padnie. I szła ze struchlałym sercem, szepcząc cicha Ziemio, ziemio, ziemio Za Marysią dreptał podziomek, migając między skałami czerwonym kapturkiem I zadzierał brodę, mając, że on to sierotę wiedzie Ale nie tak było Wiodły ją te skalne szczyty, ten świat górski w niebo wzbity Wiodły ją te szumne zdroje na te zamki, na pokoje Wiodły ją te orle pióra, Ta stojąca w śniegach góra, Wiodły ją te huczne wiatry Do królewskich komnat tatry, Wiodła ją ta zorza złota, Bo sierota.